Angikubingelele mlaleli ekuseni egameni likaJesu. Livi laNkulunkulu lelilethwa iMbakoshen litholakala encwadzini yaLuka sahluko 2 verse number 40 lotsi, "There the child grew up healthy and strong." Ngivumele mlaleli ekuseni ngilandzelele leligama la healthy. Lento loyiphethe, lento loyibelekile idzinga kuba healthy. Lobuzalwane bakho budzinga kuba healthy. Lokuba ngumsindziswa kwakho kudzinga kuba healthy. Ngifuna ke kuphakamisa tinshwana letimbadlwana ngalendzaba nje yekuba healthy, ngoba ibalulekile. Ungete utikhandza uhamba umgamu lomudze nemntfwana lokhubatekile, kantsi in the natural ngabe bayamsita betempilo, in the spiritual ngabe uyalithola lusito, ngoba into lengasi healthy inkinga empilweni yakho. Nangabe nje unemntfwana longalungi, tibhedlela tonke tatiwa nguwe, bodokotela bonke batiwa nguwe, noma baseSwatini noma baseJozi noma bakuphi, kuye ngekuthi likhikhi lakho likuvumela uhambe ufike kuphi. Waste isikhathi, waste i-energy, noma kulahlekelwe isikhathi, ulahlekelwe i-energy, ulahlekelwe ngilokunengi empilweni yakho. uNkulunkulu ekukholweni uprovide konke kwekuthi sibe healthy. Kunetinshwana ke leti tinkhomba yekuba healthy. Kwekucala nje udzinga kuba nalesiciniseko ukuthi nawutawuba likholwa leli healthy, you must have experienced repentance. Now indzaba ye repentance is not as the same as reformation. People reform but bangarepent. Jesu ufike wathi phendukani ngoba umbuso wezulu sowusondzele. Bafundi bakhe bashumayele leyo nshumayelo yekuthi phendukani ngoba umbuso welizulu usondzele. Bapostoli bashumayele indzaba yekuphenduka. Ngifuna ukukuvakalisa mlaleli ukuthi usesontweni sikhathi lesingakanani, wena ungakanani, it has nothing to do with your repentance. Indzaba ye repentance indzaba ye change of mind. Kwashintsha ingqondo, kufanele bese kuguquka nako konke lokunye kwakho, ngoba ingqondo ngiyona njini, ngiyona computer lapha letinto tiprocesswa khona, bese wakha i-decision to walk with God. Ibalulekile ke lendzaba lesiyitekako umntana sekhaya, ngoba itakukusita ungethi utikhandza usidolomisi sebantu laba ezulwini kanti wena awuyi kube sincane sasemshadweni. Akunendzaba bathi ungashaya step kangakanani, ube nekhathi lenhle kangakanani, ube nengubo ledule kangakanani nawungumakoti, noma ke ugqoke kube kuhle, ube luthi kangakanani, uphekeletele lowo makoti lo suke ashada, akukusidi lokho. Noma ingubo yamakoti ingabukeka ilibele. Kunale yakho wena mphekeleteli, kodwa liciniso lithi awushadi wena. Ngilomakoti loloshadako naye lo lephuthu lengifuna kuligcizelela. So indzaba yekuphenduka ke indzaba lebalulekile ekuphileni kwethu, na sitawuba bantfu labanekukholwa lokuphilile, labanekuphila njengoba Jesu asho. Ngifisa kwangathi lendzaba yekuphenduka bengingaba nendlela lengcono yekuyigcizelela, ngoba sinenkinga namuhla yebantfu labasesontfweni kodwa labangakaphenduki. Athi Dokotela Luka nakabhala encwadzini yeZenzo sahluko sika 19, "Now repent of your sins and turn to God so that your sins may be wiped away." Indzaba yebudlelwane naNkulunkulu, njengoba wathi ukuthi lokungona kusiqabanisa naNkulunkulu sono, kubita ke ukuthi sibe bantu labaphendukile, mntana sekhaya. Johane umpostoli nakabhala incwadi yakhe sahluko 1 verse number 12 uthi bonke la bamemukela, unake, bamemukela, bakholwa. Kunebantu laba labathi bahamba naJesu kodwa abamkholwa lo Jesu, abakamvumi wakha sihlalo etinhlitiyweni tabo, waba nguNkulunkulu, waba ngumsindzisi wetimphilo tabo. They have grown in church but have not grown in Christ, because you cannot grow in something you are not. I believe the Holy Spirit is making this clear to you, mntanasekhaya. There must be repentance, there must be a making up your mind, there must be a changing of your mind. Ungathi kanti ushuqa nebazalwane. Lokhu kusibangele inkinga emasondo ethu eminyaka neminyaka. Ayikho impilo ngoba ayizange ibe khona kwasekuqaleni. Bantu sebathi tinto tasesontweni, bathi tinqubo tasemasondweni, kodwa abamati yena. Sike saba kulomnye umhlangano, ngabusiswa ngilomnye umzalwane, wakhuluma emagama lengiwamatanisa nalento lengizama kuyikhuluma. Wathi bantu banamuhla, lusha lwanamuhla luyakhuluma ngaNkulunkulu, mane bakhuluma ngaNkulunkulu lebangamati. Kabe mntana sekhaya, wena uyamati uNkulunkulu? Ngoba singakhuluma ngekuba healthy, but ayikho indzaba yekuba healthy empilweni yakho until you have accepted Christ as your Lord and Savior. Remember, when Christianity started in Palestine, it was a relationship. Ayikho lenye indlela, abukho lobunye bungqono. It must be a relationship. God is a God of relationship. I-healthiness yethu iqala ku-relationship with God. Amen.